sekete iranga risizi kudai. Sekete rangu radzakira ngei sekete. Asi kana imwe ndiani akambovhura sekete? Radzakira ngei sekete? Muchamuite mbatsomo, muchanyaite mbatsomo, ndati uyai titange tarya. Rotopisha zuva nyamuchikisimusi, totofa ngenzara, tofa ngenzara nekisimusi here. Yei. Muchanyaite dati, hembe dzekisimusi munozopfeka mwapedze kurya. Dzekisimusi. Munopfeka mwapedze kurya, muchade kurya, muchati pure-pure. Ngepfina. Dzotosvipa muchaenda konini pizza. Kuzvitoro konini kotambe maonini marekodzi. Sekete rei rakadzara sekete, handirizwisi sekete. Munenge makahafurwe zviro. Makahafurwe zviro musekete. Uyai we. Ye. Zvihenge zviri zviri zvinanazi zvihenge. Kwasare chimwe. Antu ari panapa here nadzukuru zveshe. Aiwa. Aiwa babangu dziwe. Aya mazuva achinjikala ngeya. Achinjikala aenda dzakira. Achinjikala. Makatevura mazowe. Uyai pano antu mwimu. Muri kugara mbatso mundati uyai. Munotozoenda dzenyu. Munoangarira munoshanja maningi. Kushanja. Arumbwa nemu. Mabhisikiti mwakapedze kuonini kutovhura mwakapedze kuonini kungurungusha. Munoryei nyamuchikisimusi nei? Munoryei? Ndazviona ini kuti sekete rakavhurwa. Uyai nemakapu ekango asari mumbatsomo. Nendiro dzekisimusi ndiro dzetinozimbopira henzi dzianana mai mufundisi nana baba mufundisi nana mai mudhikoni. Uyai nadzo nyamushi. Ndo dzetinoryira idzodzo. Makapu egodo mwakapedze kupwanya. Uyai nawo ekango asara. Amweni anomwiremwo mapurasitiki. Mengo mwadziwanza idzi. Mwadziwanza mengo idzi. Munozwa mundani. Munorumba ndidzo. Nyamushi pane zvikafu zvakawanda panapa. Pane zvikafu zvakawanda. Ikisimusi. Uyai we. Ropisha. Tofa ngenzara. Pirivi. Pirivi. Pati Devi. Teta. Adzukuru achona here anotopishe masoro. Akapedze kuvhura bhokisi rekisimusi. Zvakaryiwa zveshe zvakavhurwa zveshe. Hapana zvinovhurwa honini mazuva akona